Константин Винокуров балык атыытынан дьарыктаммыта хаһыс да сыла. Кыһыннары-сайыннары аһаҕас халлаан анныгар туран Саха сирин араас муннугуттан кэлбит балык эгэлгэтин атыылыыр. Үлэ күнэ буолан дьон хаамсыыта аҕыйах, ол эрэн атыы биирдиилээн син барар. Ылаллар, хаһан ылладым. Ким тугу сөбүлүүрүнэн бар. Ханнык буолуой? Ырыынакка эт, балык арааһа атыыга турар. Соботтон саҕалаан хатыыһыгар тиийэ. Кус, хаас, куобах этин кытта атыылаһан амсайыахха сөп. Куобах сүрүннээн хотулар киэннэрэ сыаната балтараа тыһыынча диэн быспыттар. Халлаан сылыйан билигин таһырдьа атлааччыларга былдьаһыктаах кэмүннэ улаханнык ириэрэ илигинэ эти балыгы батара хохтор наада, ол эрэн сыана кыһыҥҥытааҕар улаханнык түһэ илик диэн атыыһыттар этэллэр. Сайын эмиэ атыылыыбыт, иккис этээскэ, ол иһин буолан бартын ледникка уурабыт, ол иһин балыкпыт наһаа оннук түспэт буолла дии. Түспэт иһин кыратык түһэр, ол гынан баран наһаа улаханнык түспэт. Ити курдук сылыйбытын да иһин сыана улаханнык түспүтэ көстүбэт. Арай сорох атыылааччылар биир эбэтэр балтараа мөһөөҕү түһэриэхтэрин сөп. Холобур, кыһыҥҥы өттүгэр чыыр киилэтэ саама чэпчээбитэ түөрт аҥар мөһөөх солкуобайга турбут эбит буоллаҕына, билигин үс сүүскэ атыылаһыахха сөп буолбут. Син сөбө. Барсыаҕа. Оттон ынах убаһа этэ уруккутунан үс аҥар, түөрт мөһөөх. Сүөһү көрүүтэ биллэн турар төгүрүк сыллаах улахан сыраттан үлэттэн тахсар. Онон турар сыананы ким сөпсөһөр, ким сөпсөспөт. Эргинээччилэр билинэллэринэн сыана лып курдук өрүү биир буолбат. Ырыынакка дьон төһөнү атылаһарынан син хайа эмэ түһэрсиэн сөп. Татьяна Николаева, Денис Попов, Дьокуускай, Вести.